Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersamaku. Kali ini aku sudah masak tahu sama ayam ya. Ini aku masak bumbu kuning aja, atau bumbu rica-rica. Sebelum makan, seperti biasa, kita berdoa dulu. Amin. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Cabai. Kalau teman-teman bosen digoreng aja, teman-teman bisa dimasak bumbu kuning seperti yang aku buat ini ya.
Nanti resepnya aku tulis di deskripsi. Wah, enak. Oke teman-teman, karena makanannya sudah habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.